Набірае абароты і прыродны турызм. Зіма парадавала багаццем снегу, а гэта выдатны зачын для вясенняй паводкі. Гэта выклікала павышаную цікавасць да байдарачных тураў. Нацыянальны парк Прыпяцкі актыўна рыхтуецца да наплыву гасцей і мадэрнізуе нумарны фонд. Летась тут устанавілі 12 новых домікаў. У планах на 2026 працягнуць работу па мадэрнізацыі і пашырэнні колькасці апартаментаў. Этот год у нас стоит задача установить еще порядка 15 домиков, чтобы увеличить сезонную привлекаемость наших туробъектов, потому что в связи с нагрузкой в летний период мы иногда отказываем нашим туристам, ну, из-за неимения мест. А вот эти все летние домики, они у нас будут располагаться в природных территориях, на берегах рек и водоемов, которые уже в прошлом году показали себя, то, что они интересны для туристов. Турызм паўднёва-ўсходняга рэгіёна больш чым класіка. Малыя гарады, эка- і агратурызм, гастранамія — ўсё.